Değerli akrepler, yükselen burcu akrep olan sevgili dostlar, Haziran ayının son haftası. Ama bu Temmuz ayı boyunca devam edecek bir gökyüzü var. Ve su elementindeki yengeç burcundaki gezegenlerin hepsi aslında akrep burçlarını destekliyor. Yani Merkür'ü, Güneş'i, Venüs'ü hepsi yengeç burcunda. Ve sizin hayatınızdaki gelişen konular, gelişecek konular ya da hız kazanacak konular destek alıyor. Her yönden destek alıyorsunuz. Efendim mesela dolunay etkileri bu hafta sürecek. Ayın ışığı küçülmeye devam ettikçe daha belirgin somut sonuçlar olacak. Ne olur mesela bu haftanın en temel konuları arasında bir girişim, bir eğitim, bir seyahat, bir trafik, araç gibi ulaşımla ilgili gündemler uzun bir süre gündeminizde olacak. Yurt dışı ile ilgili konular, seyahatler, akademik konular, taşınmalar, yine akreplerin temel dinamikleri arasında ama bu en çok aslında bir takım eşli, ortaklı işlerde belki anlaşmazlıklar varsa orada biraz mücadelenizde yoğun bir şekilde devam ediyor. Bunu da söyleyebiliriz. Ama bu haftaya baktığımızda durumlar tam tersine. Gökyüzü gerçekten akrepleri bu hafta dahil çok güzel destekleyecek. Mesela haftanın ilk 2 günü evinizde belki bazı yaşadığınız yerde birlikte yaşadığınız insanlarla bir şeyleri konuşup düzenlemek, ev içinde yenilikler, aileyi ilgilendiren konular, anne baba ebeveynlerle ilgili gündemleriniz olacak. Özellikle pazartesi günü güzel gelişmeler de burada olabilir. Takibini yaparsanız eğer akrep burçları, özellikle yükselen akrepler bu ev ve aileyle ilgili konular için pazartesi, salı gününü değerlendirebilirsiniz. Haftanın ortasına doğru ilerlediğimizde işte o sizi bu hafta en destekleyen 2 gün çarşamba ve perşembe. Bu hafta en güzel desteği aldığınız 2 gün. Nereden alıyorsunuz efendim? Diyelim ki ilişkilerden, ilişkiyle ilgili konulardan güzel bir haber gelir, bir anlaşma gelir, problemli bir şeyi çözmek adına bir gelişme olabilir. Hatta Perşembe günü mutlaka kullanın, Merkür, Satürn sekstili var. Gelişmeleri bu şekilde hayatınıza geçebilirsiniz. Çocuğunuzla ilgili bir gelişme bekliyorsunuz, haber bekliyorsunuz. Diyelim ki gebeliklerle ilgili durumlar, mesela hamilelik süreçleri olabilir. Yine bu haftanın önemli 2 günü. Tabii ki bunun yanı sıra burada pazar günü Satürn 16 derece balık burcunda retro yapmaya başlayacak. Bu arada şimdi akrepler hani Satürn'ün desteğini alıyorlar gerçekten. Gökyüzünün aslında rahatları arasındasınız bir bakıma diyebiliriz. Yani bu Satürn retrosu başlamadan önce hemen bu hafta bilhassa dediğim gibi Perşembe günü bu alanda bazı kararlar alın. Pazar günü beklemeyin mesela. Şimdi Satürn retro geldiğinde biraz orada geçmişi biraz sorgulatacak, düzenlemeler yaptıracak. Önümüzdeki 4 ay, bu arada 4 ay bu arada retro yapacak Satürn. Bu ilişkiler, çocuklar, işte aşk ilişkiler, finans piyasaları, eğer finans piyasaları ilgilenen bir akrepseniz kesinlikle ortaklı işler vesaire gibi konular için ya Perşembe gününü kullanın. Devam ettiğimizde cumartesi haftanın sizin için biraz daha böyle günlük rutinlere yöneldiğiniz bir 2 gün olacak. Hızlı, ani gelişmelerin, hızlı başlangıçların olabileceği, işle, sağlıkla olabilir. Evcil hayvanları olanların belki evcil hayvanları ile ilgili. Çünkü bu alan oldukça yoğun. Ama daha çok sanki ortaklı bir iş, eşin sağlığı, ortaklı bir işle ilgili bir gelişme olabilir. Günlük rutinlerinizde de oldukça egzersiz gibi konulara da mesela gayet rahat yönelebilirsiniz. Ve hafta sonu yani pazar günü zaten ay Boğa burcuna geçer. Burada bahsetmiş olduğum konular artık daha ayyuka çıkmış olur. Eşinle bir şey görüşmek istersin, sevgilinle bir şey konuşmak istersin. Bazı çatışmalar da olabilir bu arada. Anlaşmazlıklar olabilir. Pazar günü biraz daha o alanlara dikkat edin. Çünkü Satürn de retro yapmaya başlıyor. Aynı gün sevgili akrepler, yönetici gezegeniniz Boğa burcunda tam sizin karşıt alanınızdan geçiyor. Biraz gerginlikler olabilir ama anlaşma zemini bulmak için de ortamlar olacaktır. Mars'ın bu yerleşiminden ötürü sevgili akrep burçları. Hani bu arada
Mesela uzak bir hedef, bir seyahat planı da olabilir. Birilerini bir yere göndermek, destek olmak, yardımcı olmak gibi de düşünebilirsiniz. Böyle bir organizasyon, bir yapılandırma sanki içinde olacaksınız diyebiliriz. Güzel, mutlu bir hafta diliyorum efendim. Haziran'ın son haftasını güzel uğurlayalım. Hoşça kalın.